א מיליטער איז אויסגעשטעלט אז מען דארף דארט וואוינען און מען דארף דארט זיין, און ער קען דיר זאגן יעצט מוז מען גיין אין די שטוב און יעצט מוז מען גיין דארטן, יעצט מוז מען אזוי, און יעדע זאך האט זיך גאנצע וועגן, א מיליטער וכו', און מען איז א בעל הבית און מען איז מחנך. עין רואה אין א מיליטער ווי ס'איז מושל מקשיב על דבר שקר כל משרתיו רשעים, א מיליטער וואס איז אויסגעשטעלט אויף כפירה און בשפע און אלע תאוות און תועבות און אלע שפיכות דמים אלעס די גאנצע ווייסט דאך אז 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 אפילו אידיש בלוט איז ביי זיי גארנישט נאר פאר א מדינה, אזוי ווי דער רשע האט געשריבן דארט רק בדם תהיה לנו אלעס איז ביי זיי. די גאנצע תורה איז ביי זיי הפקר, מען גייט אריין אזא מין עין רואה וויאזוי מען ציט, וויאזוי מען פירט דאס, און ער זעט דאס, דער חלק הכפירה, די גאנצע חברותא מיטן גאנצן אויסשטעל, און איך רעד שוין נישט די תאוות און די תועבות, איין משל קען גארנישט זאגן וואס דאס מיינט. מען זאל נעמען אידישע קינדער, אידישע קינדער אריינלייגן אין אויף אזא מקום, אויסשטעלן צו כאפן אריין, קען איך דאך איר צו טון וואס איז נאר מעגליך בעולם צו ראטעווען דאס, זיך אקעגן שטעלן, נישט צולאזן דעם וואס איז שייך מצד אונז צו טון, נאר קודם קומט דאך דאס פארשטיין דעם ווייטאג האבן אז מען קען דאס טון ביי לעיני השמש. מען ווייסט די שורש פון דעם דארף מען דאך וויסן. שטאמט דאך פון די גאנצע ענין פון ציוניזם און הכפירה און גזירת הגלות, די גאנצע מדינה איז דאך געבויט אויף דעם ימח שמו'ניק, וואס איז אונז בייגעפאלן א פלאן, מען קען קען ארויסגיין פון גלות, מען קען זיך שלאגן מיטן אייבערשטן, מען האט צושפרייט אז דער אייבערשטער איז נישט גענוג, השם ישמרינו, נישט גענוג אן אפוטרופוס פאר אידן, די אלע גדולי ישראל האבן זיך אקעגן געשטעלט, אבער צוביסלעך האט ער אריינגעכאפט נעבעך ליידער פון אז זאלן זאלן שייכות געהאט מיט תורה. און דאס איז דאך אלעס פירות פון דעם, פון דעם אויסשטעל פון די גרויסע כפירה. און יעצט איז אזוי, דארף וויסן דער רבי זכותו יגן עלינו, איך האב מיך אליין געהערט אפאר יאר דרשות הושענא רבה, און מען קען קען זיך היינט יעצט אויך הערן די בענדלעך, ער האט זיך ממש זיך געריסן פאר געוויין, הושענא רבה האט ער אפשר די לעצטערע יארן אפאר כמה יארן כמעט רצופים פלעג ער זאגן און אז אז אסאך מאל האט ער געזאגט אכציג פראצענט צו ניינציג פראצענט פונעם חינוך דאס איז הונדערטער טויזענטער קינדער איז מען מחנך אויף כפירה אליבא דכולי עלמא. אזוי אזוי פרעגט ער, ער האט ממש געזאגט אזא לשון, און ער האט געזאגט אז אמאליגע צדיקים וואלט עס מקצר ימים געווען, זיי וואלטן נישט געקענט אויסהאלטן דאס, ס'איז נאר היינט ליידער ליידער קען מען דאס אויסהאלטן. די א מיליטער איז אויך א חינוך, ס'איז א געהעריגע חינוך, ער שטעלט אים אויס און ער פירט אים און ער מאכט אים. דער רבי האט דעמאלטס גערעדט פון זייער חינוך וואס זייערע טאטעס שיקן אהין די קינדער, און פון דעם האט ער ממש נישט געקענט אויסהאלטן, ממש ס'האט אים צעריסן דאס הארץ. אבער מען זאל נעמען אריינלייגן כוחות אז חרדים און די גאנצע אויסשטעל איז אויף חרדים, און ס'קומען נאך אזאנע, ס'קומען נאך אזאנע וואס האבן שייכות מיט תורה. זיי שטייען דאך שטייען דאך מיט מיט דעם גאנצן סדר, און מען שרייבט אראפ אז מיט אריין מיט טונקל טאנצדיג אז חרדים זאלן קומען און זיי מאכן פשרות מיט די נפשות, שוואכע נפשות, מיט זיך עצות געבן, געוואלד און געשריגן, מען שטעלט אויס אריינצוכאפן נפשות צו די אויף כופרים אויף כפירה אויף אוועקגיין פון די גאנצע תורה הקדושה. און מען מאכט נאך דערפון א גאנצן סדר, מען מישט נאך אריין פון האבן א יניקה פון די קדושה, אזוי ווי ס'איז נישט מער עין רואה בלב חומד, איך בין אנדערש, דאס איז דאך דער עכטער עין רואה, ער ווערט דאך אזוי ווי ערצויגן. ווייס. עס איז געווען די מעשה מיט יוסף דער שוכמאכער, האט איבערגעדרייט די גאנצע וועלט, געדענק איך דעמאלטס ווען איך האב געהאלטן די בוכער פון רבי'ן זכותו יגן עלינו. דארף מען די גאנצע וועלט, אלעס וואס מיר קענען און דארפן טון אויף דעם, זאל נישט טוישן א נפש פון א איד, אז ער זאל ווערן, באקומען א צורה פון פריישאפט, פון כפירה, פון ווערן א גוי. ס'איז דאך לא יאומן כי יסופר, ווי מיט אזא גלייכגילטיגקייט וויאזוי מ'קען דאס פארוואסערן און ווערן געוויסע אופנים שותפים מיט דעם.